Иахьа Урыстәыла Афедерациа абираҟ амш азгәаҭара инамаданы Аԥсны иҟоу Россотрудничество еиҿнакааит аусмҩаԥгатә аицлабрак аҳасабала ишьақәгылаз, иара мҩаԥган Аҟәа ашьха фуникулиор аҭыԥ аҟны. Сегодня, в День государственного флага Российской Федерации, мы совместно с волонтерской ротой проводим квест, посвященный данному событию. Мы очень рады, что примут участие в квесте не только российские соотечественники, проживающие в Республике Абхазии, наши коллеги, это представительство российских организаций в Республике Абхазия, но и абхазские организации, это и представители ТПП, библиотеки республиканской, это и представители Молодой Абхазии, Команды Абхазии. 30-ҩык инарзынаԥшуа аҿар рхаладырхәит аицлабра, дара гәыԥ-гәыԥла ишан, ирзықәгылаз адҵа анагӡара иахыццакуан зегьы. Агәацԥыҳәара рыманы ари аҭыԥ ашҟа имҩахыҵит, ааԥхьара ахьрырҭаз гәахәарыла ирыдыркылеит. Иахьа Урыстәыла Афедерациа абираҟ иамшуп. Убри иамаданы Россотрудничество ааԥхьара ҳарҭеит. Ари алахәра сара сзын акырӡа аҵанакуеит. Гәахәарала, гәахәара дула исыдыскылеит. Иахьа иалахәхо аҿар зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара. Аицлабра атәы уазааҭгылозар, ишьақәгылоуп аԥҟарақәа рыла, иахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҟны иҵәаху абираҟ ахәҭақәа алахәылацәа рыҽшаны уи иашьҭалоит аԥшааразын. Им будут даны первые подсказки, группы разделятся на три маршрута, и они должны будут по подсказкам находить места, где будут собирать частички российского флага. Соответственно, будет три точки, на которых они должны собрать, соответственно, белой, синей, красной ленточки. Араҟа ишьақәгылоу аԥҟарақәа реишьҭагылашьа иалахәу зегьы анеиза хәҭа-хәҭала иазааҭгыланы ирзеиҭаҳәан. На каждой локации каждая команда должна найти ленточку белую, синюю и красную. Но важное условие. Вы будете разделены на три потока. Белый, синий, красный. В каждом потоке три команды. На каждой локации вы ищете ленточку с особой отметкой. Мы вас немножечко запутали, там будут и ложные метки. Вы ищете метку с отметкой и, самое главное, с маркером своего потока. Белый, синий или красный. Если вы нашли особую ленточку, но с маркером другого потока, пожалуйста, оставьте ее на месте для той команды, которой она предназначена. Анаҩс агәыԥқәа досу ирзалхыз аҭыԥқәа рышҟа идәықәҵан, аԥшаарақәа рымҩаԥгаразын. Абна аилачыра еиҳа иахьуадаҩыз иԥшаалар акәын, ус имариамызт аицлабра. Ахыркәшамҭаз иҟаҵан аихшьаала, актәи аҭыԥ ааныркылеит агәыԥ Қсорс Аԥсны алахәылацәа, аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит агәыԥ Аԥсны, ахԥатәи аҭыԥ рҽаԥсартәит Аԥсныҿа. Аицлабра иалахәыз зегьы иранаршьеит аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.